السلام عليكم. Tmenniɣ إن شاء الله ɣir aqa-kent mliḥ. Merḥba bikent ɣa recette tarifiya. Nhar-a ad gex ij lɛaṣir, ḥit ɣari rxux. Ɣari txerbi n rxux, yeqqim wa t-icci ḥedd, niɣ wa t-iccin ca, yaḍeb. Ɣari, mamec as-qqaren, azyen kilu n rxux, azyen kilu n xizzu, niɣ ggent ɣir azyen miqdar. Ɣari 500 gram, mamec as-qqaren, n sskeṛ. Sskeṛ ɛla ḥsab dduq. Ɣari 3 itru n waman. 3 itru n waman. Ad nɛeddi, mamec as-qqaren, rxux. Wa t-netqeccar ca, as-nekkes ɣir aɛeqqi ɣas ɣer daxel. As-nqessem d imarṣa. Nqess d imarṣa, ma t-nganiw. Ḥsen zi lɛaṣir i d-nessaɣ zi berra, wa nessin min dayes. Wa beɛda nit necc negg-it nnit, icna, twara min das-negga, aman xeṣfen, lxuḍart nessired-it. Ḥit wenni d-itasen di lpakiyat ca zi marra tafit yarca, ca zi marra. Xma lweqt n lxuḍart, mi tira tazdam lxuḍart, aṭas tɣima txeṣṣer, wa tent-tejji ca ma texṣer. Tata tkumasa tnanna, tkumasa ṣafi taḍib. Tafu, niɣ iḥenjan ugin ad t-ccen. Iya tenqes tammuḍ ameẓyan. Xizzu ɛawed kif kif, qesseɣ d ameẓyan. Ggeɣ cwiṭ n laymun d cwiṭ barcin. Ṣafi, aqa qesseɣ. Qa ctiɣ ij n marmita, niɣ casserole, niɣ ɛla ḥsab la quantité ɣa teggen. Ctiɣ marmita, marmita yamma. Ad as-ggex rxux. Ad as-ggex xizzu. Ad as-ggex sskeṛ, 500 gram. Niɣ qel, niɣ ɛad s-tani, niɣ mecḥal ma. Ad as-ggex 3 itru n waman. Ad t-jjex ad teww, tmessi. Ad t-jjex ad teww. Mara xs ad as-tani tcix n vanille. Ani tcix n vanille, ur s-teggex ca vanille. Ad t-jjex ammu nature. Ad t-jjex ad ggex ad iwm, tsemma ad as-teggex bu ca n parfum, ad t-jjex la parfum n rxux. D xizzu, sskeṛ d waman, ṣafi. Ṣafi, ad ggex ad iwm x lgaz. Xas qbax, ad jjex ad iqqim itnenna, itnenna. Ḥtta ḥad ad afex xizzu yewwa. Ad afex xizzu irebbez, ad afex, mamec as-qqaren, ḥit xizzu itaṭṭaw itnenni. Ad afex xizzu irebbez ṣafi yewwa, yaḍeb, iya ad t-ḥayex. Ṣafi, ɣas neɛqeb men beɛd. Ṣafi, lɛaṣir-nni aqa-t yewwa, mamec as-qqaren, lxuḍart-nni tewwa. Tesmeḍ. Ruxa ad t-ḥayex, cix machine mixeur ad t-ḥayex. Ṣafi, aqa ggiɣ-t di mixeur, ad ggex ad t-ḥayex. Ṣafi, ḥayeɣ-t aqa-t, farreɣ di xesqan. Après, knin dik ssenmas tanint aman, niɣ xas tanint lxuḍar, niɣ ad tejjent ammu. 3 itru n waman. 3 itru n waman d kilu n lxuḍar, yusa-d nican. Ṣafi, aqa ḥayeɣ, kemmreɣ-t. Itas-d icna, d aṣebḥan. Tumi tiri yesmeḍ, tged-t bira ad yesmeḍ, ḥit ruxa ɛad ibarred. Teɛjeb-ayi aṭas, 3 itru n waman, azyen kilu n sskeṛ, d kilu n lxuḍart, mamec as-qqaren, rxux, niɣ, mamec as-qqaren, rmecmac, niɣ xizzu, ina, itas-d nican, itas-d wa yeǧǧi bu d miẓid aṭas, wa yeǧǧi bu d, wa yerẓig ca aṭas, itas-d iṣbeḥ. Mara xs teɛjeb-acent tizit aṭas, xs ad teqqasent tanint-as. Yus-d d aṣebḥan aṭas, tmenniɣ إن شاء الله ad acent-teɛjeb. Tmenniɣ ad t-tseyyint, ḥit ihwen, ur yeǧǧi bu ca ḥaja, aman, xuḍart, menna mi tawyit tɣima taɛecca n tmenḍa. Ṣafi, aqa-ten. Ṣafi, aqa-t tewjed. Tmenniɣ إن شاء الله ad acent-teɛjeb. Lɛaṣir teggeḍ-t di taddart. Itas-d iṣbeḥ aṭas, mara wa t-tseyyint ca ɣir ggent, ur xas tendemmint ca. Bac as-qqaren cejjɛent-ayi mara texsent, ggent-ayi like i vidéo inu, abonnim ɣar la chaîne inu, wenni ɛad wa yubunim, مرحبا بكم. Awen-iniɣ ar twarra nniḍen إن شاء الله, بسلامة.